Nyob zoo rau ib tsoom FC thiab cov neeg saib YouTube txhua leej txhua tus nyob rau hauv no. Kuv lub npe hu hais tias Aib Twm. Kuv muaj ib tshooj channel los yog YouTube qhib tshiab nyob rau hauv no, lub npe hu hais tias Aib Twm Cartoon 3D Studio Channel. Yog nej leej twg pom thiab paub lawm no thov pab kuv like, kuv tib tam, kuv ka ding rau Aib Twm thiab txhawm kom nej pom Aib Twm zaj clip video Cartoon 3D Studio los yog animation txuas mus ntxiv tom ntej no. Nyob rau hauv Aib Twm tshooj channel ntawm no, Aib Twm yuav los piav txog Cartoon 3D lub neej kev hlub, kev lom zem thiab kev tu siab thiab ntau yam yom. Hnub no mas qhuav piav txog me me li no xwb mas nyob toj siab li no mas kho siab kawg ces zoo li nkaus noog mas ib ce no tsheej laim dais xwb tiag thiab kho siab kawg li. Cia Aib Twm los hu ib zaj nkauj rau peb noog seb deev puas tau peb txhua tus lub siab kom ib nyuag tus me ntsis yom. Nws mob kuv siab kawg li, thaum no tias lawv tsis noj peb caug ua rau kuv nws nco nco koj kawg. Cas twb hais tias seev suab zoo tshaj lawm no cas zoo li twm nqov xwb ne, ntshe yus yog Aib Twm thiab thiaj li zaub suab thiaj li zoo li twm pob.